Mae'r cwrs seicoleg yn un diddorol ofnadwy. Yn ystod y cwrs, mae yna cyfle i chi ddatblygu llawer o sgiliau, enghraifft sgiliau dadansoddi neu sgiliau gwerthuso. Nes i ddewis y pwnc yma gan fy mod i efo diddordeb mawr mewn bioleg, ac yn meddwl fod seicoleg yn mynd llaw yn llaw efo biol. Fod hyn yn wir, ac mae'r ddau bwnc yn debyg yn ei ffyrdd, mae'r ffordd o astudio'r ddau bwnc yn hollol wahanol. Yn ystod astudio seicoleg, rydych yn gwneud llawer o ymchwil annibynnol ac yn ysgrifennu lot o traethodau. Dwi ddim yn un sy'n hoffi sgwennu, ond mae o'n hollol diddorol i ysgrifennu am gwestiynau fel pam fod lladron yn dwyn, pam fod pobl yn cyflawni troseddau, sut mae plant yn datblygu drwy plentyndod, a llawer mwy. Y peth dwi'n hoffi fwyaf am y pwnc yw'r cyfleoedd sydd i rhannu'ch barn. Yn ystod y flwyddyn, rydych yn cael nifer o trafodaethau fel dosbarth, ac mae yna lot o cytuno ag anghytuno, sydd ddim ond yn gwneud hyn yn hwyl, ond hefyd yn rhoi trafodaeth i chi ychwanegu mewn eich gwaith. Dylech ddewis seicoleg os oes gennych chi diddordeb mewn pobl. Os ydych chi eisiau mynd i mewn i'r byd gwaith a ddod o hyd i swydd sydd yn canolbwyntio ar bobl, yna mae seicoleg yn pwnc dda i chi. Ond cofiwch, dydych chi ddim angen diddordeb mawr mewn gwyddoniaeth na mathemateg mwyn gwneud y pwnc yma, ond mae elfennau o'r ddau o fewn y pwnc. Diolch.